jotono no phung kaham tabuk ang omo haino phungni sajaknai sini saborok mukotong already leppaikha obono songnani hinui uansugui tongo o jaga kanggoro alu tei jinga tongo obono thok bai songnai yang karai bokhajak rangyathum hinui nachigui tongo tei jara sini sikla sikli norok tabuk phano mui songnani ringyak hingke o video no je paisa jar tinorok nasingui tongdi hatai o video ni bisingtwi norok mui songnani rok swrungmung mannai hinui ang already thok kison paikha tabuk hingke haino hai thok tei bisa haino hai tungra torong hinui nasingui batongnai kisasa boni pore hingke thok tungkangai yango pias moso resom tei specially sini sinijak mungkai omo berama tipra sangke no jekono muio phano nini tei nini alu jekono muio phano jeng o berama kaisa kwrwi hingka keno sini mui samani hai ya to kita tabuk thok tungkha nagiernai tungkha truk truk kene ang toksa potsa nai mono hasayo mui belai no kothok nai karon ang mui sukmani hingke baksa yagra degi nopalis bostojak hingke nopalis phan jekak paipai gasibo sukma asike ang mui sungnari rongo epono tinili khaini ya bisik thokno nasingjak khaino hai pias tei moso berma resum yo kaham ke muliaku aboni bagai munga to khone ang kisa ke yagra katiro mui koloi tong turuk ke karon debra dei kol khangke bo baksa borok sai ro hung ke ba debra dei phunti yagra dei kati kol tongo turuk ke pias tei moso resum rok kaham ke mungra thon hinai norok bo songnani swrung norok ni washaushu jara nogo tongnai rok kingba bara tongnai rok norok songnani ringjani tongha keba kwrwngdi singbai angbai ang sai toknai yang no bahai ke mui kothok bisi thok thangma jai mui nai norok ambai kwrwngdi ang dakino phatsaka no kwrwngeri nai norok bahai ke mui kothok kai thongbai thokri mangjak ke je tabo already ang mui kison paikha tabo kolai turuk ke kolan pore putih bukuran hanya hai mana sini bukuran nai tabo serasa so finally ule ang paikha tabo bai di masak hai busi thok no jara nai tongnai rok baksa tui monogoi tongkha na masak hai belai thoknai hinai
so ke tini nijor tem sukno jotono belai belai no hambai.